No niin, ei tällä. Lähän minne. Se on siipoli. Ettei pidä äänettömiä. Ei, mutta käydä, kun meillä on lastu päällä siitä ylänä. Jää, jää. Nyt se on käpäkkilmassa. No yksi on järkiääntöjä. No niin. Yksi on järkiääntöjä. Mitä? Jaa, ei. Meillä on siipoleja. Näin. Ah, joo, tappi särän. Siinä välillä ne ei jääkki. Meillä on edes 30. Konsultista. Jaa. Erakka tii jääksään telata näitä korvaa. Nyt tästä jää kauppa vähän, mutta sitten lopuksi panen tämä. Tästä oli se kuljani käsin, oli vielä. No, tervis, tervis, tervis. No niin. Ei tunne vä? On. No, kuljani käsin, kun sä olet, ei ole vammuplekki. Tere. On hieno. Tunnen, että vaatit takaisin yle ylämäen. Jyrkka käpertä käsin, kun hakkuu liikuttamaan. Niin. Mulla on... Ja siis 19 aastast olen ma seotud siis ka kooliga ja enne kõike rohkem võib-olla Kehtna majanduse ütleme selle sovhoosi poolega, sest kui 1966 see reorganiseerimine toimus, kui oli ju sovhoos oli eraldi ja kool oli eraldi. Ja mitä sest seest on veel jubedam ja tervisele ohtlik. Ja lugupeetud kaaslased, on rõõm teid siin inglistel näha. Ja kõigepealt tahaks Einole tänusõnad öelda, et ta asja ette võttis. Mina pole midagi ette. Kaevul käskis. Eino lükkas käima. Kaevul käskis. Irm on see, mis inimes arak teeb. Käsku tuleb täita. Paraku esimestele kokkutulekutele ma ei sattunud, nii et ma ei tea sellest suurt midagi. Mina ka esimesel ei olnud. Nõrk oled, nõrk oled! Ilmselt nõrk, jah. Või oli mul siis nii palju tegemist mingi muu asja? Ütleme nii. Aga...
Ma usun, et te olete kõik nõus, et see tänane päev seal Kehtnas või kaks tunnikest, mis me seal kulutasime, oli tegelikult... Mulle oli küll huvitav, kuidas teile oli. Väga huvitav. Elu on ikka väga palju muutunud ja ma julgen öelda, et tegelikult on elu ikka väga palju paremaks läinud. Täna me saime oma lippu üles tõmmata meie kokkutuleku puhul. Mitte oma, vaid sinu lippu. Meie lippu. Eesti keel tuleb kõigepealt. Õige, posi parandus õige. Võtan arvesse. Kes sul eesti keel tainis? Ei mäleta. Ära lase ennast segada, räägi edasi, ilusti räägi. Palju räägib, eks ju? Oota, lähme tal segada. Lähme nüüd edasi. Mis salmi pähe ajab segini? Meid on koos siin valdav enamus. Harri Joarand, kes on juba mitu aastat läinud. Ja Tiit Iskül, keda nägime viimati Hiiumaal ja kes läks õige pea. Peale Hiiumaal kokkusaamist. Toredud poisid olid. Nüüd palusid mul teile tervitused ja kõige paremad soovid edasi anda Rein Klebant. Tere! Tere! Asso! Nii, suure vaava nägi ja sai ka noha Eesti. Kui sa lähed Martile Anna, mõtlesin ma praegu kipsata rohkem. Ei, ma rääb, ma rääb. Sisse. Kurraad, siin on savi. Ma kõitsin tükki siis kive. Valde, kas sa seda mäletad? Kuret puud välja, siis on kerrad, siis paneks kuradi late peale, kuradi oled kriminal teie kohe. Siis teha siit, et tundi teema. Kujult teha, et on oma viru. Ma kooli lõpetas, sa juba teha ka. Praegu on kehtiv tööluba. Enne pani kehtiv see kooli. Ei, ei, ei. Kutsus õpid, siis ei ole. Reaalne ei ole, et olu. On ikka. Kui tähendus tuleb täiesti kooli. Sera video on sinna sisse. Jah, tehniliselt on võimalik, jah. Teoreetiliselt. See on nii õhukad. Ei ole õhukad. Tuleb 3 millimeetri. 3 milli kindlasti ei ole ikkagi suhtu. Jah. Kuradi kilukarp on küll kolle mõtlesid ehitada, kui meil on koolimaa. Ja sa ehitasid teiselt. Kunagi sain kokku. Kurati meil koolimaad, sõitsime veekeskusest mööda ja... Ja ei mööda. Ja siis on vastu. Mul ju naise keskis värsema. Ma käin. Kelle on kuule? Rooli 8. Nõmme puhul! Sellel on järve põhja, kui on see pall seal. See on vette pall seal. See on selle Rasmus. Jumal, omatel on täna pidupäev. Kus eksootiliselt ei ole? Meie munkisime. Teie! Kitskult mõelda! Enne käimidest teegad! Enne käimidest teegad! Jaa, jaa! Ossa juba! Pik! Ei, mis pik? Ja kikkased omikusud! On! Teeme ära ei saa! Mööda läheb! Elmult! Ei, keegi ei viitsi hoida ju! Õhupäästa toru ega paigas! Täpselt, nüüd sa ise oled, kurat. No! Nüüd läheb! Ühtegi turu, kus kõrval ei ole, aga...
ja räägi. Me teeme õppepraktika polügoonil. Aga pärast peale räägin.